Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻA māuruuru ā tātou i tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa mai roto atu i te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, ʻia maitaʻi ia tātou i teie poʻipoʻi nei. Nō reira ʻoutou tē pārahi nei i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei. E tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī. E tae noa atu ʻoutou tē rātere nei, mea niʻa atu tō ʻoutou mau faʻaroʻo, ʻaore rā tē pārahi mai nei, ʻaore rā tē mātaʻitaʻi mai nei, mea niʻa atu te reo te roro uira, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E tae noa atu ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E i roto pū ia tātou, Papi Willie, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. Tae noa atu te Fredo. ʻIa ora na Lou, Papi. Tae noa atu tō tātou tuahine ia Lea, ʻo tē tiʻa i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, Tauhiti, Teoti, ʻia maitaʻi pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E i ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, te mau hoa here, e tuʻu tātou i te haʻapiʻiraʻa i roto i te rima o tō tātou Atua, e nāna e arataʻi ia tātou i teie poʻipoʻi nei. Pure tātou i te Atua. Te Atua tō mātou Fatu i te raʻi ra, Iehova, māuruuru nō teie taime tā ʻoe i hōroʻa mai nō mātou. ʻIa nehenehe ʻia tiʻaʻau i teie haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi. Arataʻi ʻoe ia mātou mā te hau e te maitaʻi, haʻamāhorahora ʻoe i tō mātou feruriraʻa, e tō mātou Atua. E ʻia nehenehe tō parau mau ʻia faʻaʻitehia i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei. E arataʻi ʻoe ia mātou nā roto i te rāveʻa o te Vārua Maitaʻi, e teie tā mātou pure, tō mātou Atua, e nehenehe tō mātou te reira, te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. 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 Nō reira tātou ʻo tē faʻaroʻo mai, e tē mātaʻitaʻi mai nei tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, e ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia ʻite ē, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, e hiʻo mai na tātou i te parau nō te aroha e te mau ʻohipa maitataʻi, e nō te review-raʻa i te haʻapiʻiraʻa nō nanahi nei, tē hōroʻa mai nei tā tātou haʻapiʻiraʻa te parau nō niʻa iho i teie ʻīrava ʻo tē faʻahitihia te ʻāpōsetolo Pauro i roto Hepetio pene 2 i te ʻīrava 10, Éphésiens chapitre 2 au verset 10, e tē nā ʻō ra ē ʻo tē fāriʻi ʻia faʻaʻite atoʻa i te tahi atu pae, mai te mau vāhi atoʻa, tē tae mai nei te mau piʻiraʻa ʻia tauturuhia, e tē tītau nei te Atua i te taʻata ʻia ʻohipa mā te ʻoaʻoa nō te tahi atu pae. E nō reira, i roto i te ʻīrava 10 tē faʻahiti nei, e ʻo tātou hoʻi tāna ʻohipa i hāmanihia e te Metia ra ia Ietu, e rave i te parau maitataʻi, e ʻo tē faʻaau-ātea-hia tātou e te Atua, e ʻo tātou ia e haʻapaʻo. Te taeaʻe Fredo, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe nō niʻa iho i teie review-raʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, i te parau hoʻi ra nō niʻa iho i te aroha e te ʻohipa maitaʻi, e aha tō rāua ʻatiraʻa, te taeaʻe Fredo? ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou i teie poʻipoʻi. Parau mau i roto hoʻi i tā tātou i tuatāpapa mai nei inanahi ra, ʻia hiʻo tātou te manaʻo tā Pauro e hōroʻa mai ra. Nō tātou, mai roto mai hoʻi i te parau nā te Atua, teie manaʻo i roto hoʻi i te ʻīrava 10, nō te mea, tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i te mau ʻohipa maitaʻi, e tē taʻa ra ia tātou, tē tītauhia mai ra ia tātou ʻia ʻohipa te reira mau faʻanahoraʻa, nō te mau ʻohipa maitaʻi, ʻeiaha rā tātou e manaʻo ē, mea nā roto i te ʻohipa maitaʻi, e tā te Atua i hōroʻa mai, tā tātou e rave nei, e ʻua nehenehe te reira e faʻaora ia tātou. Nō te mea hōʻē mea te reira, te parau o te mau ʻohipa maitaʻi o tā te Atua e faʻaineine i roto hoʻi i tā tātou ʻīrava, tē nā ʻō ra, ʻo tē faʻaau-ātea-hia e tō tātou, faʻaau-ātea-hia tātou e te Atua, i tō tātou, ʻo tā tātou ia e haʻapaʻo. E tē taʻa ra ia tātou, e parau ra tātou i te parau nō te ʻohipa maitaʻi. Teie rā, ʻeiaha rā atoʻa tātou i teie mahana, tātou te taʻata nei, Teretetiano, e manaʻo nō te mea faʻaorahia tātou nā roto i te aroha, ʻaita ia faʻahou ā te reira nō tātou e ʻohipa i te ʻohipa maitaʻi. Te auraʻa, ʻaita faʻahou ā e tātou e mea nā hea parau ē, e ʻohipa i te parau nō te mea rā ʻua faʻaorahia tātou nā roto i te aroha. Terā rā, i roto paʻi i te manaʻo tā Pauro e parau ra, ʻia faʻaorahia tātou i te parau nā roto i te aroha o te Atua, teie nei, e au atoʻa ra te reira nō te mea ʻia ʻohipa tātou i taua ʻohipa maitaʻi nō te mea, nā roto i taua mau ʻohipa maitaʻi ra tā tātou e rave, e faʻaʻite ra ia tātou i te parau, tā te aroha o te Atua, nā roto i te faʻaroʻo, i roto ia Ietu Metia. E nō reira, i roto i te manaʻo tā Pauro e hōroʻa mai ra hoʻi ia tātou, tē nā ʻō ra ʻo tātou hoʻi tāna ʻohipa i hāmanihia i te Metia ra, i rave pāʻatoʻa i te maitaʻi. E tē ʻite ra tātou nā roto tō tātou faʻaroʻo, e hau atu ā nā roto i tō tātou Fatu Ietu Metia, i faʻaroʻo ai tātou i roto iāna, i roaʻa ai ia tātou te parau, te ʻohiparaʻa tātou i te ʻohipa maitaʻi. Tē ʻite ra tātou, i roto i te manaʻo tā Pauro e parau ra, e hau atu ā i roto hoʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i te parau ra te aroha, e te ʻohipa, e nā mea te reira e au, e tūʻati, nehenehe e parau ē, nō te mea ʻua aroha mai te Atua ia tātou, e aha tā tātou e faʻahoʻi ra, nō reira, i te aroha o te Atua, tā te Atua e hōroʻa mai ra, nō reira e ora ia tātou, nā roto i tō tātou faʻaroʻo, i te ʻohipa maitaʻi tā tātou e faʻaʻite nō te tautururaʻa, hau atu ā i te tahi pae, e te ʻere nei i roto i te parahi nei, i te parau tātou i roto i te hara, ʻia ʻite rātou i te faufaʻa te parau nō te aroha o te Atua. E hau atu ā nā roto ia Ietu Metia, e nehenehe ai e faʻaorahia te mau taʻata. E tē ʻite ra tātou, te manaʻo tā Pauro e hōroʻa mai ra nō tātou, i ananahi nei ʻo tā tātou i tuatāpapa i roto hoʻi i te ʻīrava 10 tā ʻoe e hōroʻa mai ra. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi, nō te hōʻē taʻata hara, ʻia fāriʻi ʻoia i te Atua, ia Ietu Metia i roto i tō rātou oraraʻa tātaʻitahi, e tē taʻa ra ia tātou, e te aroha o te Atua, e tē faʻaʻite mai ra i te ʻohipa atoʻa tā tātou e rave ra, nō tō tātou hoʻi oraraʻa, e i roto i tō tātou ʻatiraʻa e tō tātou Atua, nō te tautururaʻa hoʻi, mai tāʻu e parau ra e ʻarau aʻe, te tahi mau taʻata e vai ra i roto i te ʻere, e parahi ra i roto i te fifi o teie ao. Te mau manaʻo a Lucio nō niʻa i teie ʻīrava 10. Nō teie review-raʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa, nō reira, Papi Willie, tā tātou haʻapiʻiraʻa 10 nō te hepetoma, tē faʻahiti ra te oraraʻa i te ʻevaneria, e i roto i teie manaʻo tumu nō teie hepetoma i tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē faʻahitihia ra e aroha mai te Atua, e te aroha e te tātarahapa, e inanahi nei hiʻo mai na tātou te aroha e te mau ʻohipa maitaʻi, i te poʻipoʻi, e teie oraraʻa taʻata tei tāhōʻē ia tātou. E i roto i te tahi manaʻo, tē nā ʻō ra ē, e taui pāpū maitaʻi te tāviniraʻa i te haʻapiʻiraʻa ia Ietu, e te feiā atoʻa i ʻimi iāna mā te manaʻo maitaʻi, e mau vahine roʻo ʻino ānei, e mau terona ānei, e mau repera ānei, e mau Tamaria ānei, e mau raʻatira hānere Roma ānei, e mau faʻatere faʻaroʻo ānei, e ʻaore rā, e mau tamariʻi ānei, e tē fāriʻi maitaʻi ra ʻoia ia rātou pāʻatoʻa mā te ʻāʻau manaʻonaʻo mau. E i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, Papi Willie, tē faʻahiti nei ʻo Pauro te ʻohipa i te pene 10, mai te ʻīrava 9, tae atu te ʻīrava 20, Papi Willie. E i roto i teie manaʻo nei, e tē hinaʻaro nei teie haʻapiʻiraʻa e arataʻi e tō tātou feruriraʻa i niʻa iho i te hōʻē noa manaʻo tumu. E hou tātou e taiʻo i teie nau ʻīrava, e hiʻo mai tātou te faʻahitiraʻa o tei faʻahitihia e tō Torota, pene 3, Torota, pene 3, ʻīrava 11. Colossiens chapitre 3, verset 11. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa o te ʻīrava nei, ʻaita e Hereni e te ʻĀti Iuta, ʻaore e peritome e te peritome ʻore, ʻaore e pareparo e te tute, e ʻaore e tāvini e te tiʻamā, ʻo te Metia anaʻe rā e i roto i te feiā atoʻa i faʻaroʻo ra. Inanahi nei, e Papi Willie, hiʻo mai na tātou te parau paʻi nō te aroha o te Metia, te aroha o te Atua, e ʻua riro paʻi te aroha. E tūraʻi ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻāfaʻi i tō tātou faʻaroʻo i niʻa iho i te Metia, i niʻa iho i te Atua, i niʻa iho i te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe ʻia arataʻi ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, e ʻia nehenehe hau atu hoʻi rā ʻia tāhōʻē ia tātou pāʻatoʻa te mau mea o tei poietehia i niʻa iho i tō tātou Atua, e ʻua riro te reira ei maitaʻi nō tātou i mua iāna. Papi Willie. Haere mai ā i te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. I roto i teie manaʻo tā tātou e taiʻo nei, i roto i te Torota i te pene 3 e te ʻīrava 11. Hōʻē ā ia manaʻo, e terā i roto i te Taratia i te pene 3 e te ʻīrava 27, 28 e 29. I ʻō nei i roto i te Taratia i te pene 3, e te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra i ʻō nei, ʻaita e Hereni, ʻaita e ʻĀti Iuta, ʻaore e peritome, ʻaore e peritome ʻore. ʻAore e pareparo e te tute, ʻaore e tāvini e te tiʻamā, e te Metia anaʻe rā i roto i te feiā atoʻa i faʻaroʻo ra. I roto i te manaʻo nei, tā te ʻāpōsetolo Pauro e faʻaʻite ra i te mau taʻata i roto i te ʻĒtārētia nō Torota, tē ʻite ra tātou i ʻō nei te tahi parau ʻaimārōhia, mai tā tātou i paraparau nei i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, te parau nō te peritome. I roto i te parau nō te peritome, i roto i te tereraʻa o te taʻata ʻĀti Iuta, i fō te taʻata ʻia peritomehia, nō te mea faʻanahoraʻa te reira tā te Atua i paraparau ia Mōte, ʻia hōroʻa atu i roto i te tamariʻi a ʻĪteraʻera. Pāpū maitaʻi te reira parau, ʻaita e tāperepereraʻa. E hoʻi mai rā tātou i roto i te manaʻo tā te ʻāpōsetolo Pauro e parau ra i ʻō nei, e ʻere paʻi ē nō te mea ʻua peritomehia te taʻata nei, e taʻata ʻĀti Iuta te taʻata nei, roto i te reira mau peu, e au hoʻi paʻi ia ʻia haʻamauhia te tiʻaturiraʻa i roto i te ture o tā te Atua i hōroʻa ia Mōte ʻia faʻanaho atu nō ʻĪteraʻera. Nō reira ʻo Pauro e parau ai i ʻō nei ē, ʻaita e Hereni, ʻaita e ʻĀti Iuta, ʻaita e peritome, ʻaita e peritome ʻore. Te auraʻa, i roto i teie manaʻo tā Pauro e hinaʻaro nei e faʻaara i te mau taʻata ʻĀti Iuta i te reira tau, i te tau ia Ietu e haere mai ai. I roto i teie taime ʻa pāpaʻi ai ʻo Pauro i teie parau nei, ʻua pāpaʻi ʻo Pauro i teie parau i te matahiti e 94. Teie nei, ʻua reva ʻo Ietu i niʻa i te matahiti e 31, ē? Teie nei, e aha paʻi ia te auraʻa manaʻo tā Pauro e parau ra i ʻō nei? Nō terā ia manaʻo pūai tā te ʻĀti Iuta e haʻamau noa ra i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te parau nō te peritome. Nō reira te ʻāpōsetolo Pauro e parau ai i ʻō nei ē, te mea faʻahiahia aʻe, noa atu ē ʻua peritomehia, ʻaita i peritomehia, te mea faʻahiahia aʻe ʻo te Metia ia. Nō te aha ʻo te Metia? Nō te mea ʻo te Metia anaʻe tē nehenehe e rave i te reira faʻanahoraʻa, mai te peu e hoʻi mai tātou i roto i te Taratia. ʻĪrava mātauhia teie tātou. E hoʻi mai tātou i roto i te Taratia i te pene 3, hōʻē ā ia manaʻo ē, teie tā te Torota e haʻapāpū mai nei ia tātou. I roto i te Taratia i te pene 3 e te ʻīrava 27, nā ʻō ra i ʻō nei ē, ʻo ʻoutou atoʻa hoʻi ʻo tei papetitohia i roto i te Metia ra, ʻua ʻahu ia i tā te Metia. Terā parau ē, ʻua ʻahu ia i tā te Metia, ʻeiaha faʻahou ia ʻia tūtunu noa te tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te parau nō te peritome. I niʻa iho rā ia vai, i niʻa iho i te Metia. E, mai te peu ē, ʻua haʻamau te tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te Metia, terā ia i roto i te ʻīrava e 28, ʻaita e ʻĀti Iuta faʻahou, ʻaita e Hereni, ʻaita e tāvini, ʻaita e tiʻamā, ʻaita e tāne, ʻaita e vahine, hōʻē ā rā ʻoutou ē i roto i te Metia ra ia Ietu. E mai te peu ē nō te Metia ʻoutou ra, e aha ia? Nā ʻō ra i ʻō nei ē, e huaʻai ʻo nō ʻAperahama. E terā te mea faufaʻa i roto i te tiʻaturiraʻa, tā Pauro e hinaʻaro nei, tā pāpū mai, i tōna tau, e riro atoʻa te reira haʻapāpūraʻa nō tātou atoʻa i teie mahana. Nō te mea, ʻeiaha tātou e nā ʻō ē, te feiā peritomehia ra, ʻo rātou anaʻe te pārahi i te pātireia o te Atua. Nō reira ʻo Pauro e parau ai nei ē, ʻaita ʻo te peritome, ʻaita ʻo te peritome ʻore. Te tiʻaturiraʻa rā i roto i te Metia ra ia Ietu ʻo te mea faʻahiahia aʻe ia i te mea atoʻa ʻo tei faʻarahia. Nō reira, tātou, te mau taeaʻe e faʻaroʻo mai nei, te mau tuahine e faʻaroʻo mai nei, e tātou, e mea faʻahiahia tā tātou e rave, nō te mea, tē tiʻaturi ra tātou ā te hōʻē mahana, e au te Atua ʻia faʻaora ia tātou. E, tei niʻa tātou i te parau nō te aroha. Mai te peu ē, e au te Atua ʻia faʻaora ia tātou, ʻaita atu ia e rāveʻa tā tātou, mau terā, ʻo te peʻeraʻa i te hinaʻaro o te Atua, ʻia au i terā manaʻo tā Ietu e parau ra ē, mai te peu e hinaʻaro ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo i tāʻu parau. Māuruuru, ā? ʻĀpī, te taeaʻe Fredo, i roto i te oraraʻa o Pauro, Petero, noa atu e tē vai nei te tahi umeumeraʻa. ʻEre, i te mau fifi fārereihia ra, nā mua roa, nō rātou tātaʻitahi i te mau faʻatere, ʻĒtārētia i te tōmite nō te ʻoire nō Ierutarema, e ʻite atu ra rātou i te tauiraʻa mau ra, tā taua parau ʻāpī ʻoaʻoa ra, i arataʻi nō te aroha i te here o te Atua, e tō rātou huru oraraʻa, ʻo rātou tē peʻe iāna. E aha teie manaʻo, te taeaʻe Fredo, ʻoia hoʻi, te peʻeraʻa rātou, te peʻeraʻa tātou i taua ʻevaneria ra. Teie ʻevaneria tā tātou e faʻaʻohipa nei, nō te mea ʻua faʻaue te Atua i te mau pipi ʻia poro haerehia te ʻevaneria i te mau taʻata atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa, e ʻati noa aʻe i te ao. E terā anaʻe te rāveʻa hōʻē roa tātou e tāhōʻē. ʻIa haere tātou i rāpae mai, e tē parau ra Ietu i te Mataio te pene 12, te ʻīrava 30, tē nā ʻō ra paʻi ē, Ietu, ʻaita ʻoutou iāʻu ra, tei ʻō mai ia, ʻua haʻapurara. ʻEre, teie nei, i roto i teie manaʻo tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, tē hinaʻaro nei ʻo Pauro e faʻaara ia tātou ē, e mitihia ra te huru, te nātura o te taʻata. I roto i te ʻīrava 9, e tae atu te ʻīrava 20 o te puta ʻOhipa, ʻo tā tātou e faʻahiti iho nei i rāveʻa nei, à la page 1015 de la Bible tahitienne, e tuhaʻa tātou teie nau ʻīrava nei e toru tuhaʻa. Mai te ʻīrava 9, e tae atu te ʻīrava 13. Alors, e poʻipoʻi aʻera, tē haere noa ra rātou i tō rātou tere, tē fātata mai ra ia rātou taua ʻoire ra, reva atu ra Petero i niʻa iho i te fare ra e pure, e te 6 o te hora ra. ʻĪrava 10, poʻia roa ihora ʻoia, e hiaʻai atu ra i te māʻa e ʻamu, e tē rave ra hoʻi tō rātou i te māʻa, tārehuhua ihora ʻoia. ʻĪrava 11, e ʻite atu ra ʻoia i te raʻi tē vetearaʻahia, e te hōʻē fāriʻi māʻa te ʻahu rahi pū ra i te maʻiriraʻa mai i tāʻamuhia nā hiti e maha atoʻa i te tuʻuraʻahia mai i raro i te repo, 12, e te mau mea atoʻa e maha ʻāvae o te fenua nei ra, e te mea tahae, e te mea riʻi e haere, e te manu hoʻi o te reva ra i roto. 13, e te hōʻē reo mai ra hoʻi iāna ra, ʻa tiʻa, ʻa taparahi e Petero ʻa ʻamu. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, te ʻōmuaraʻa o teie nau ʻīrava nei? ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i te manaʻo tā te puta a te mau ʻāpōsetolo hōroʻa mai ra i roto paʻi tā tātou tumu parau. ʻUa ʻite tātou i roto paʻi i teie nūnaʻa ʻāti Iuta. I au paʻi te hiʻoraʻa tā tātou e hiʻo mai ra, nō te mea, i roto i te ʻōrama tā Petero, te ʻōrama i hōroʻahia mai ia Petero, tā Petero, tā te puta ʻOhipa e pāpaʻi. E tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i te hiʻoraʻa, te mea teie nūnaʻa, e nūnaʻa ʻāti Iuta, e nūnaʻa teie, e tē tiʻa ra i roto i te haʻapaʻo maitaʻiraʻa i te mau ture. E hau atu ā hoʻi nō niʻa hoʻi i te parau nō niʻa i te parau o te māʻa. E tē taʻa ra ia tātou te ʻāti Iuta, ʻite hoʻi rātou ē, i roto i terā tau o Pauro, e te tau hoʻi o Petero, ʻaita atoʻa rātou e ʻamu nei i terā mau māʻa viʻiviʻi. Teie rā, I roto i teie ʻōrama e hou paʻi ʻo Pauro, ʻo Petero e fārerei ai i te taʻata, nehenehe e parau e taʻata ʻĒtene, e taʻata nō roto i te nuʻu Roma, e ʻo tei uruhia atoʻa e hau atu ā, tē parau ra te parau nā te Atua, ʻo te taʻata atoʻa teie, ʻo tei tiʻaturi i te Atua. Noa atu ā i te rāpae au mai i roto i tō rātou tiʻaraʻa taʻata, e hau atu ā e Roma, i roto i te hiʻoraʻa a te ʻĀti Iuta, e mau taʻata ʻĒtene teie, i te nehenehe rātou e fāriʻi, nehenehe parau i te ʻōrama, e mea nā parau e te parau nō te faʻaoraraʻa. Teie rā, e te ʻite ra tātou i roto i te manaʻo, tā te ʻīrava e hōroʻa mai ra, i roto i tāna ʻōramaraʻa, tē tuʻuhia mai nei i teie mau nehenehe parau, mau ʻanimara. Viʻiviʻi i roto i teie ʻōʻini tā Petero i ʻite. Mai tāʻu parau ra i ʻāraʻuaʻe, ʻua ʻite tātou i teie ʻōrama tā Petero, ʻua ʻite tātou e aha te auraʻa. Mai te hōhoʻa teie nō te mau taʻata, te hōhoʻa o teie ʻōʻini nō te mau taʻata i rāpae au. Mai tā Papi Willie parau ra i ʻāraʻuaʻe i roto i te manaʻo, tā Pauro hoʻi e parau ra i roto i te Torota. E te ʻite ra tātou e parau ra, ʻaita e ʻĀti Iuta, ʻaita e mau nūnaʻa nō te mea hōʻē nei. Teie nei, e te taeaʻe Alfredo, ʻua māramarama ānei ʻo Petero te ʻiteraʻa ʻoia i taua ʻōrama ra, i taua taime ra? ʻAita roa atu, nō te mea ʻaita roa atu, nō te mea ʻua ani ʻōna i te Fatu. ʻUa parau ʻōna i te Fatu, ʻaita hōʻē ā mea viʻiviʻi i ō aʻenei i roto i te ʻōpū. Te auraʻa, e te taʻa ra ia tātou, i te reira taime, ʻaita hoʻi Petero i māramarama noa, nō te mea, parau mau i roto i te tiʻaturiraʻa a Petero, te parau te ʻevaneria, nō te ʻĀti Iuta nā mua roa. E ʻua tiʻaturi ʻoia, ʻaita teie ʻevaneria e nehenehe e haere i rāpae. Nō te mea i roto hoʻi i te puta ʻOhipa tā tātou e tuatāpapa i roto hoʻi i te pene 15, ʻua tupu te tahi ʻaimārōraʻa, nō te mea, ia Pauro i hoʻi mai i Ierutarema, e tē vai nei teie faʻaʻiteraʻa, ʻua faʻafāriuhia te tahi o te mau taʻata ʻĒtene i roto i te ʻevaneria. ʻAita atoʻa te ʻĀti Iuta i fāriʻi, e mea noa atu atoʻa ʻo Petero. E tē vai ra hoʻi terā manaʻo o Petero, ʻaita, e ʻere te ʻevaneria nō rātou. Mai roto rā i tā tātou haʻapiʻiraʻa, i te poʻipoʻi, e te parau ra tātou e te taʻata i rāpae. E manaʻo tātou i roto i paʻi te haʻapiʻiraʻa tāpiti, taʻata i rāpae, e fāriʻi i te Atua, noa atu e aha tōna tiʻaraʻa taʻata. Tē nā ʻō ra paʻi e hōʻē ā. E mau tamariʻi te reira nō te ʻāiʻa. Mea nō te ʻĀti Iuta, nō Petero iho, e tē nehenehe te reira parau. E nō rātou, ʻaita i fāriʻihia teie mau taʻata. Nō te mea, i te reira taime, ʻaita hoʻi Petero, mea ʻo Petero, i māramarama hoʻi i teie parau, teie ʻōʻini, terā ia mau taʻata i rāpae. Tā rātou i hiʻo ʻino, tā rātou i manaʻo ē, ʻaita te reira mau taʻata e nehenehe e au ia rātou ʻia piritomehia, i te nehenehe, nō te mea, e taʻata ʻĀti Iuta, mai te reira atoʻa te mau taʻata, he mau taʻata paʻari. ʻUa ʻite vau, tē vai ra te tahi mau taʻata paʻari, ʻua pohepohe ra. ʻAita atoʻa rātou e fāriʻi i te tahi mau mea nō rāpae, e ō mai i roto i tā rātou faʻanahoraʻa, i terā hoʻi taʻata paʻari, ʻua parauhia paʻi, e parau paʻi kāre, mea hiʻoraʻa, mea hoʻi rātou, i te nehenehe hoʻi e ō mai. Terā te huru o Petero, mai terā rā i muri mai. E te taʻa ra ia tātou, ʻua rave ra te Atua i teie ʻōʻini, te hiʻoraʻa. Te hiʻoraʻa, ʻia nehenehe ʻo Petero ʻia ʻite, terā te ʻia māramarama. ʻIa mārama te parau nō te parau, nō te ʻōʻini māʻa, e ʻere nō te māʻa e ʻamuhia. ʻUa ʻite hoʻi tātou, ʻaita hoʻi te mau māʻa e nehenehe, ʻaita e nehenehe e ʻamu i te ʻōfaʻi, nō te mau parau te Atua mea viʻiviʻi ia Petero, mea viʻiviʻi hoʻi te mau mea. Hiʻoraʻa teie mau taʻata i rāpae, mea viʻiviʻi hoʻi nō Petero. Terā rā, e ʻōpuaraʻa nā te Atua. ʻIte ra tātou i roto i teie manaʻo. Māuruuru te Alfredo, Papi Willie, i roto i te ʻīrava 14, tae atu i te ʻīrava 16, à partir du verset 14 jusqu'au verset 16 de Actes chapitre 10, hein. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 14, ʻua parau atu ra Petero, ʻeiaha roa ia e taʻu Fatu, ʻaore ā hoʻi au, ʻaore ā hoʻi au i ʻamu i te māʻa viʻiviʻi e te mea mā ʻore hoʻi. Tē faʻaarahia mai ra e niu tā tātou. Alo. E, ʻia ora na, Claude. ʻIa ora na, Mami. Nā noa atu ia ʻoe Papa Willie e ʻo Fredo, ʻia ora na ʻōrua. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi tō tātou. Māuruuru maitaʻi terā manaʻo tō ʻoe e Fredo. Mātaratara maitaʻi te haʻapiʻiraʻa tāpati. E haʻapiʻi te au a teie pūhoʻo, hōʻohia mai i roto i te ʻōramaraʻa mai ia Petero ra. Parau noa atu ʻo tōʻu manaʻo. Teie tāʻamuhia nā hiti e maha atoʻa ra. I tuʻurahia mai i roto i raro i te repo. E hōhoʻa terā nā poro e maha o te ao nei. Te piti, e hōʻē fāriʻi mai te ʻahu pūrahi ra, te maʻiriraʻa mai, mai niʻa mai i te raʻi, e hōhoʻa terā nō tō Ietu haere mātāmuaraʻa mai i roto i teie nei ao, nō te pohe, nō te taʻata hara e rave rahi, nō te faʻaora, e nō te tiʻafaʻahouraʻa. E toru, ʻo te tuhaʻa, teie mau ʻanimara riʻiriʻi, māuruuru maitaʻi Fereto terā manaʻo i tō ʻoe, mai te peu tē māramarama mai ra tō tātou mau taeaʻe i roto i tā tātou parau ʻĒtārētia. Te toru o te tuhaʻa, teie mau ʻanimara riʻiriʻi, te mau huru atoʻa i roto i te hōʻē fāriʻi mai te ʻahu rahi pū ra, e hōhoʻa te reira nō te feiā hara atoʻa o teie nei ao. Ia nei. Te reira hoʻi. ʻAita hoʻi Petero e māramarama e aha te auraʻa teie parau, teie ʻōrama tāna i ʻite. Nō reira ʻōna parau ai tōna fatu ē, ʻaore ā hoʻi au i ʻamu i te māʻa viʻiviʻi i te mau mea ʻaore, i te mau mea māʻore rā hoʻi. E hōhoʻa anaʻe terā nō tō Ietu haere mātāmuaraʻa mai i roto i te ʻĒtārētia mātāmua, tāna e faʻatupu tā te mau pipi faʻatupu taʻa iho. Claude. Faʻataʻa ʻo Petero i terā tauihaʻa arataʻi i te mau feiā riʻi, feiā poʻia e haʻa atu i roto i teie ao. ʻĀtau, ʻoutou i toru ra, faʻataʻahia ʻoutou, pārahi e te Vārua Maitaʻi nō te haʻapuroro i teie roto ia Pōrīnetia, ʻia ʻore te taʻata ʻia pohe, ʻia ora pāʻatoʻa i te mahana hoʻi ra mai Ietu. Tē nā ʻō ra Revetico te pene 20, ʻīrava 26. E feiā moʻa ʻoutou nōʻu, terā te parau nō Petero, e tae roa mai ia tātou i teie mahana. Nō te mea tē moʻa nei au ʻo Iehova, e ʻua faʻataʻa vau ia ʻoutou nō te taʻata atoʻa ei taʻata nōʻu. E pae ravehia ra ʻoutou i teie mahana. Tāna hoʻi te mau parau atoʻa tā Papa Viri parau i roto i te Hepera. Hepera terā parau, te Hepera, pene 9, ʻīrava 28, ʻoia atoʻa te Mesia, hōʻē aʻe ʻōna pupu rahi e tūtia ʻia hōpoi ʻoia i te hara a te taʻata e rave rahi. E fā mai ia ʻoia te piti a te fāraʻa mai, ʻeiaha e tāraʻehara, ʻia ora rā te feiā e iāna. Māuruuru. Tātara, mau tātararaʻa terā e Claude, te Taratia pene 3 ʻīrava 38, terā tā Papa Viri tātou, māuruuru Papa Viri. Hōhoʻa tātou e māramarama maitaʻi parau tātararaʻa, te auraʻa teie ʻōrama, i ʻōramahia e Petero. Māuruuru te Fatu. Ia nō tōʻu manaʻo. Māuruuru Mami, te reira hoʻi. Nō te haʻamāramarama e tātou teie mau ʻīrava, teie mau ʻevaneria, teie ʻevaneria ʻo tei hōroʻahia mai ia tātou, ʻua riro te ʻevaneria ei tāhōʻēraʻa ia tātou i roto i te Mesia, i roto i tō tātou Atua, ʻa tē faʻaara-faʻahou-hia mai ra niu tā tātou. Alo. Alo. E, ʻia ora na mua i tōna te Atua. E, ʻia ora na tā. ʻIa ora na te mahana ʻāpī. E faʻaroʻo noa atu ra vau, e mau rā mai vau i roto i te Mataio, Matthieu 9. E verset, chapitre 9, e verset 10. Tē nā ʻō ra paʻi. Comme Jésus était à table dans la maison, voici beaucoup de publicains et de gens de mauvaise vie vinrent se mettre à table avec lui, avec ses disciples. Terā tātou e ʻū nei, Ietu, ʻaita Ietu i māʻiti haere tāmāʻa terā mau feiā piru, mau feiā taoʻa rahi, ʻaore rā te mau Pharisea. I roto roa nā tā ʻō ra, mauvaise vie, les gens de mauvaise vie. Ha? Teie ia tā te ʻīrava faʻaʻite mai ra. Teie nei, amuamu atu ra mau Pharisea, nō paʻi haere paʻi ʻōna tāmāʻa nā muri terā mau feiā. ʻAita rā i haere tāmāʻa nā muri ia rātou, nō te mea e mau tiʻaraʻa teitei tō rātou i roto i te tūnatu, e ʻohipa teitei tō roto, mea tūnatu atoʻa. ʻUa haere roa rā nā roto roa terā mau feiā, e mauvaise vie. Teie tō ia ʻōrama i faʻaʻitehia mai nei ia Pauro. ʻIa paʻi ʻōna maʻiti i te taʻata. Mai terā te mea Romain, centenier. Te reira, ʻo Pauro rā, ʻaita paʻi i taʻa. Teie nei, haere mai ʻoe roto te ʻīrava 12. Ce que Jésus ayant entendu, il dit, ce ne sont pas ceux qui se portent bien qui ont besoin de médecins, mais des malades. E haere faʻahou mai i raro, 13, allez et apprenez à ce que signifie je prends plaisir à la miséricorde et non au sacrifice. Car je ne suis pas venu appeler des justes, mais des pécheurs. Māramarama mai te ʻīrava nei, ʻo Ietu iho terā e parau ra. Terā noa mau manaʻo e te mea te uto te mahana. Māuruuru taeaʻe nō teie mau parau faʻaitoitoraʻa ia tātou, tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei. Nō reira, Papi Willie, i roto i te ʻīrava 14, ʻua ʻite tātou ē, ʻaita ʻo Petero e fāriʻi i teie faʻaueraʻa ʻia ʻamu i teie ʻōʻini māʻa. Teie nei rā, tē faʻahiti nei i te ʻīrava 15 o te pene 10, tē nā ʻō ra, ʻua parau faʻahou mai ra taua reo ra, ʻo te piti ia o te parauraʻa mai o tā te Atua i tāmā ra, ʻeiaha ʻoe e parau ē, e mea viʻiviʻi ia. E ʻīrava 16, e toru aʻera nā reira ā mai, rave faʻahouhia atu ra taua fāriʻi ra i niʻa i te raʻi. Papi Willie, ʻia taiʻo paʻi tātou i teie nau ʻīrava nei. Te mea nei te tahi mau taʻata tē manaʻo nei ē, te mau māʻa viʻiviʻi, ʻua oti, ʻua tāmāhia, ʻua faʻahitihia i ʻō nei, e nehenehe e ʻamu pauroa. Te reira hoʻi, Papi Willie? ʻEre? E, roto i te parau mau, e ʻere te hape ra rātou, e? ʻAita paʻi te reira parau e haʻapāpū ra ia tātou i roto i te parau nō te faʻaʻoreraʻa a te Atua i te viʻiviʻi ʻore i niʻa i te mea viʻiviʻi. I te peu ē, ʻua parau te Atua ia Mōte ʻia pāpaʻi i te mau ʻanimara o tā ʻoe e au ʻia ʻamu, tā ʻoe e parau atu i ʻĪteraʻera. I roto i te Levitito i te pene 11. Pene 11. E, ʻaita te reira parau e nehenehe ʻia faʻaʻore-noa-hia nā te manaʻo o te taʻata. Mai te peu ē ʻua parau te Atua, te taime rā o te Atua parau ai te parau i mua ia Petero, ʻaita atoʻa ʻo Petero e māramarama, mai tā te mau taʻata o teie mahana e parau ra, ʻaita atoʻa rātou e māramarama, e aha mau te auraʻa o teie parau. Teie ʻōrama. Teie ʻōrama. Teie ʻōrama, e ʻere nō te mea ʻua faʻaue te Atua ia Petero, ʻa rave ā taparahi, e ʻa ʻamu. Nō reira ʻo Petero i parau ai e te Atua. ʻAita e mea viʻiviʻi i ʻō nei i roto i tōʻu vaha. Teie taime ʻoe e parau mai ai, e toru taime te parauraʻa mai. ʻEre? E ravehia atu ra teie pūtē, e te Atua ʻa vai atu i niʻa i te raʻi. Teie nei, e aha paʻi te mea tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai roto. Tano ia terā manaʻo tā te taeaʻe Fereto e parau ra, e parau teie nō te mau taʻata ʻĀti Iuta. Te mau taʻata ʻĀti Iuta, ʻo tei parau i te mau taʻata e ʻere rātou i te ʻĀti Iuta, e mau taʻata viʻiviʻi. E teie ia tā te Atua e parau nei ʻō nei ē, ʻeiaha ʻoe e manaʻo i te taʻata viʻiviʻi ʻia faʻaʻāfaro tō rātou oraraʻa i roto i te Mesia, e parau faʻahou ā ʻoe e taʻata viʻiviʻi. I teie taime tātou e ʻite ē, i te taime ia ʻa parau mai ai, ʻa vai mai ai teie taʻata raʻatira hānere i tōna mau faʻehau e tiʻi ia Petero, ʻa vai mai i roto i teie fenua ia Iopa, Iopa. I reira tātou te ʻiteraʻa i tō mea, tō Petero tomoraʻa i roto i te ʻutuāfare o teie taʻata ʻo tei tītau manihini mai iāna e haere mai, tōna ia nā ʻōraʻa ē, ʻa ʻite mau atu ra vau ē, ʻaita te Atua i māʻiti i te huru o te taʻata. Te taʻata ʻĀti Iuta rā, tē māʻiti ra rātou ē, te taʻata e ʻere i te ʻĀti Iuta, e mau Herenia, mau taʻata viʻiviʻi te reira. E ʻere mai te reira. Teie ia haʻapiʻiraʻa e horo nei i teie mahana ē, ʻaita e mea viʻiviʻi faʻahou nehenehe tā tātou e feu vert noa, ʻere? E ʻere mai te reira. E pohe tātou i ʻore tātou e māramarama i te parau nā te Atua. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i te parau nā te Atua, tuatāpapa maitaʻi tātou i te parau, e reira tātou i te faʻahiahiaraʻa o te tiʻaraʻa o te mau taʻata ʻētene. I mua i te Atua, e faʻaora atoʻa te Atua ia rātou, mai te peu e haʻapaʻo rātou i te hinaʻaro o te Atua. E te mau taʻata o te tiʻaturi ē, e ora rātou. Mai te peu ē, i niʻa noa i terā tiʻaturiraʻa, e ora rātou, e ʻaita e faʻatupu ra i te ʻohipa ʻia ora rātou, ʻaita te Atua e faʻaora ia rātou, ʻere? Faʻaroʻo pohe. Faʻaroʻo pohe. Mai tā tātou i tuatāpapa nei, nō reira, Te taeaʻe Alfredo, nō te nuʻuraʻa o tā tātou manaʻo, tā tātou parau i te poʻipoʻi nei, e ʻia nehenehe ʻo Petero ʻia māramarama, e ʻia nehenehe atoʻa te feiā e faʻaroʻo mai ʻia māramarama atoʻa te ʻōrama tā Petero, tā te Atua i hōroʻa iāna, e tē faʻahiti nei te ʻīrava 17 tae atu te ʻīrava 20, e tē nā ʻō ra ē, te ʻīrava 17 ē, e tē māere noa ra Petero, i roto iāna iho i te faʻaauraʻa i taua ʻōrama i ʻitea iāna ra, e inaha, i ui na te mau taʻata i tonohia atu e Koreneio i te fare o Timona, e tiʻa anaʻe atu ra hoʻi i te ʻūputa, 18, e ʻua parau atu ra, e ui atu ra, e tiʻa ānei Timona i ʻō nei i te taʻotoraʻa o tei parauhia ʻo Petero ra, ʻīrava 19, e tē manaʻo noa ra a Petero i taua ʻōrama ra, ʻua parau mai ra te Vārua iāna, inaha, tē uihia mai ra ʻoe e vē toʻotoru puʻe taʻata, 20, e teie nei, e tiʻa ʻoe e haere i raro, ʻa haere atoʻa atu ai, ʻeiaha roa e feʻaʻa, nāʻu hoʻi tātou i tono mai. E, nō vai teie parau, te taeaʻe Alfredo, i roto i teie pene parau o tā tātou taiʻo nei i te pene 10, ʻia hiʻo mai tātou i te ʻōmuaraʻa o teie pene parau, tē faʻahitihia ra te parau nō Koreneio. ʻOia. Te raʻatira hānere. ʻIa hiʻo mai tātou i teie paraparauraʻa nō tātou, e ʻua faʻaineine, nehenehe parau i roto i te parau nō te ʻōʻini māʻa, ʻua faʻaineine rā te Atua iā Petero. I roto i teie nā auraʻa, teie parau nō teie mau ʻanimara i roto i teie ʻete, e nā roto rā i teie faʻaineineraʻa tā te Atua iāna, parau mau, tē vai ra hoʻi te ʻōpuraʻa, te mātāmua, e tē vai ra hoʻi terā ʻōtoetoeraʻa. Nō te mea parau mau, hōhoʻa ʻanimara teie e hōroʻahia mai, mai te parau a te Atua ʻa rave, ʻa taparahi, te auraʻa, ʻia nehenehe ʻoia ʻia fāriʻi teie mau nehenehe parau mau ʻanimara i roto i teie ʻōʻini, i roto i tōna oraraʻa. Terā rā, e ʻere atoʻa rā te mea ʻōhie nō Petero i te māramaramaraʻa, nō te mea, mai tāʻu parau ra e ʻāraʻuaʻe, ʻua faʻaineine te Atua iāna, nā roto i teie hiʻoraʻa o teie ʻōrama, tāna i fānaʻo, mai roto mai i te Atua. I muri mai rā, e te parau ra, i muri mai, e tē ʻite ra tātou, muri mai i taua ʻōrama ra, e tē taʻa ra ia tātou ē, e ʻohipa mai nei te Vārua Maitaʻi, nā roto hoʻi ia Petero ʻia fāriʻi i teie mau taʻata. Nō te mea i roto i tōna fāriʻiraʻa, i roto i tōna ʻiteraʻa ē, e ʻere teie ʻōrama i tuʻuhia mai e mea te reira noa, nō te ʻanimara hoʻi e au hoʻi nei ʻamu te mau ʻanimara. E hōhoʻa rā nō te hōʻē taʻata, nō te mea nā te Atua teie māʻitiraʻa iāna, ʻia nehenehe ʻoia ʻia ʻite i te faufaʻa rahi, te parau paʻi o te aroha. Tā tātou i paraparau nei i roto i te faʻahitiraʻa a Pauro. Faʻaorahia tātou i te aroha, i roto i te faʻaroʻo. E nei, e tē taʻa ra ia tātou, teie mau taʻata, teie taʻata, tē hau atu ai i roto i teie ʻōramaraʻa, hōhoʻa o teie, ʻua faʻaineine atoʻa te Atua iāna. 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 E ʻua faʻaineine atoʻa rā te Atua ia Petero, ʻia nehenehe ʻia pāhono terā hiaʻai nō te reira taʻata. E nā roto i te, i roto paʻi i te ʻīrava 22, ē? Tē faʻahiti ra paʻi ē ʻo Koreneio, e taʻata parau-tiʻa teie, ʻo tē mataʻu i te Atua. E, tē taʻa ra ia tātou, i roto i te, e tano hoʻi terā ʻīrava tā tātou ʻōmuaraʻa, i aroha mai te Atua i tō te ao, te parau ra, ʻo tē faʻaroʻo. Teie taʻata ʻētene, ʻua faʻaroʻo ia ʻoia i te Atua. E nā roto i te reo, parau mau, tē parau ra tātou nō te ʻĀti Iuta, e ʻere te mea ʻōhie nō rātou, nō te mea, ʻua tiʻaturi rātou, teie parau nō te ora nō rātou nā, ʻeiaha nō te tahi pae. Mea, i roto rā i te haereraʻa mai o Ietu, faʻaʻite ʻo Ietu i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, te parau o te ʻevaneria, e ʻere noa nō rātou, nō te mea ʻua haere mai ʻoia iō rātou, ʻaita rātou i fāriʻi. Te tahi rā o te mau taʻata ʻaita i fāriʻi taua parau ora nei o Ietu. Teie rā, i muri mai, tē taʻa ra ia tātou i te Penetetote, ʻua ʻahune te reira parau, ʻua haere roa i rāpae, ʻua haere roa i roto i te mau taʻata. E ʻua faʻaineine te Atua i te mau taʻata. Mea nāhea paʻi rātou i teie nei, nō te mea e hiʻo-ʻino-hia rātou e te ʻĀti Iuta. Nāhea paʻi rātou e nehenehe e haere mai i Ierutarema. Parau mau i roto i Ierutarema, te vāhi faʻataʻahia nō rātou, nō te pureraʻa i te Atua, i roto i te hiero, e vāhi te reira faʻataʻahia nō te mau taʻata ʻē, nō te ʻētene atoʻa. Teie nei e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, hōroʻa mai nei te Atua i te hiʻoraʻa ia Petero, te faufaʻa rahi, te parau nō te here e te aroha o te Atua, e ʻere nō ʻoutou noa, e te ʻĀti Iuta, nō te mau taʻata atoʻa e vai ra i rāpae. E tē taʻa ra ia tātou te ʻiteraʻa o Petero i teie mau taʻata i tonohia mai, parau ra te Vārua Maitaʻi, haere. ʻA tomo. Nō te mea ʻua faʻaineine te Atua i te reira taʻata, ʻua faʻaineine atoʻa ra te Atua ia Petero ʻia fāriʻi i teie parau. Nā roto i teie ʻōrama Moria nō teie taʻata ʻo tē hiaʻai atoʻa ra ʻia fārerei i te mau taʻata nō te Atua. I teie ao, e tē vai ra tō teie ao, e haʻapiʻiraʻa rahi tō teie ao hinaʻaro e haere mai i te Atua, tē vai ra te tahi mea haʻamā. Haʻamā tātou nō te mea ʻua ʻitehia tō rātou huru, haʻamā rātou i haere mai. Mea ʻē tē vai ra te mau taʻata e tomo ra i roto ia rātou, paraparau te ʻevaneria. Mai te hiʻoraʻa ia Petero. Nō te mea ʻua māʻiti atoʻa te Atua i te faʻaoraraʻa ia rātou, te mau taʻata i rāpae. Māuruuru, ā. E Papi Willie, mai tā tātou e faʻahiti na te ʻohipa i te pene 1, i te ʻīrava 8, dans Actes chapitre 1, verset 8, e te ʻevaneria, e porohia te ʻevaneria i te mau ʻōpū atoʻa, i te mau nūnaʻa atoʻa, e ʻati noa aʻe te ao. ʻIa nehenehe paʻi te ao ʻia tāhōʻēhia i roto i te ʻevaneria, Papi Willie, hōʻē noa rāveʻa. I roto i te faʻahitiraʻa a Marati, Marati pene 2 i te ʻīrava 10, Papi Willie, tē nā ʻō ra paʻi, alors, Malachie chapitre 2, verset 10, à la page 879, hein. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 10 ē, e ʻere ānei hōʻē ā metua tāne tō tātou atoʻa nei? E ʻere ānei nā te Atua hōʻē tātou i hāmani? E aha rā hoʻi tātou atoʻa nei i haʻavare ai e tōna iho ra taeaʻe i te faʻaʻinoraʻa i te faufaʻa o tō tātou mau metua ra? E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, e Papi Willie, i mua i teie mau uiraʻa, nō te mea, i roto i te pene parau, tē faʻahapa nei te feiā tahuʻa i te haʻapaʻo ʻino e te faufaʻa. E Papi Willie, tē faʻahapa mai nei te ʻīrava e te mau uiraʻa ia tātou ē, i roto i tō tātou oraraʻa, hōʻē metua tāne tō tātou. E ʻere e piti, e ʻere e toru, hōʻē anaʻe. E ʻo vai taua metua tāne ra, Papi Willie? ʻO te Atua ïa. Te Atua ïa, ʻoia. E, ʻia taiʻo faʻahou mai tātou nā te ʻōmuaraʻa o te ʻīrava 10. Nā ʻō ra paʻi nei ē, e ʻere ānei e hōʻē ā metua tāne tō tātou atoʻa nei? E ʻere ānei e nā te Atua hōʻē tātou i hāmani? E aha rā hoʻi tātou atoʻa nei i haʻavare atu ai te tahi e te tahi e tōna taeaʻe i te faʻaʻinoraʻa i te faufaʻa o tō tātou nei metua? E aha te auraʻa i teie mau parau nei? E hoʻi mai ia tātou i niʻa i terā uiraʻa tā te taeaʻe Claude e uira, e ʻere ānei e hōʻē ā metua tāne tō tātou? ʻOia. E mai te peu e hōʻē ā metua tāne tō tātou, e aha paʻi ïa te manaʻoraʻa i tupu mai ai i roto ia tātou ē, te haʻavareraʻa tātou i te tahi e te tahi? Mai te peu paʻi ē, ʻo te Atua tō tātou metua, eʻita ïa e tiʻa ia tātou ʻia haʻavare i te tahi e te tahi. E ʻia, ia tātou ʻia faʻatura i terā parau nō te mea, hōʻē ā tō tātou metua tāne. Terā rā, mai te peu ē ʻaita tātou i tauihia i roto i te Metia ra ia Ietu, e ʻōhie noa te parau nō te haʻavareraʻa te tahi e te tahi, ʻaita ïa tōna e faufaʻaraʻa ʻia tae i te pae hopeʻa. E ʻia haere mai tātou i muri iho, e nā ʻō ra paʻi nei ē, i tōna taeaʻe, e te faʻaʻinoraʻa atu i te faufaʻa a tō tātou mau metua. E aha te faufaʻa i vaiihohia mai e te Atua nō tātou? Te faʻanahoraʻa ïa i roto i te parau nō tō tātou oraraʻa. Mai te peu ē ʻua hōroʻa mai te Atua i te faʻanahoraʻa i roto i tō tātou oraraʻa ia Mōte. Mōte i tōna tau, i roto i te nūnaʻa ʻĀti Iuta, e ʻite ia tātou ē, tē hinaʻaro nei te Atua e faʻahaʻamanaʻo i te taʻata ʻĀti Iuta i terā tau, i te tiʻaraʻa o te Atua i roto i te taʻata ʻĀti Iuta. Mai te peu ē i teie mahana ʻua riro te faufaʻa a te Atua ei arataʻiraʻa ia tātou i teie mahana i roto i tō tātou oraraʻa, eʻita atoʻa ānei ia tātou e riro atoʻa ei mau tamariʻi nā te ʻĀti Iuta i te pae vārua? ʻOia. ʻIa au ïa i te tahi manaʻo tā te ʻāpōsetolo Pauro e parau ra ē, i mūtaʻa iho ra, tei roto ʻoutou i te pohe. I teie nei rā, tei te ora atu ra ʻoutou. Mai te peu ē tei te ora atu ra tātou i teie mahana, haʻamāuruuru i te Atua i te mea, ʻaita te Atua i vaiiho ia tātou, mai tā te taʻata ʻĀti Iuta e parau ra ē, tei ia rātou te Atua. e te mau taʻata i rāpae au i te oraraʻa o te taʻata ʻāti Iuta ra, ʻaita ia e oratoria. E ʻere mai te reira te ʻōpuaraʻa a te Atua. Nō te mea, mai te peu e haere tātou i niʻa i te tumu parau nō teie hepetoma tāʻatoʻa e tae mai i teie mahana e ananahi atoʻa, e ʻite tātou i te parau nō te aroha o te Atua. I aroha mai te Atua i tō te ao. ʻAita te Atua i aroha noa mai i te nūnaʻa ʻāti Iuta. ʻUa aroha mai rā te Atua i tō te ao tāʻatoʻa, e ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tāna tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe tei faʻaroʻo iāna. Terā te taʻa-ʻē-raʻa, ʻoia hoʻi te feiā i faʻaroʻo i te Atua. Teie nei, e ui paʻi ia tātou i te tahi uiraʻa, mai teie te huru ē, e te feiā e ʻore e faʻaroʻo i te Atua, e faʻaora atoʻa ānei te Atua? Tei roto te reira te pāhonoraʻa ia ʻoe, ʻo ʻoe e faʻaroʻo mai nei, tātou e faʻaroʻo mai nei i te faʻaitoitoraʻa, e ravehia atu i teie taime. Māuruuru, ā? Taeaʻe Fredo, nō te mea hoʻi e hōʻē metua tō tātou hōʻē Atua, e nāna i hāmani i te mau mea atoʻa, nāna i hāmani tātou, e i roto i te manaʻo o Pauro i te puta ʻOhipa i te pene 17, ʻīrava 26 tae atu i te ʻīrava 28, e Actes chapitre 17, à partir du verset 26 jusqu'au verset 28, à la page 1025 de la Bible tahitienne, tē nā ʻō ra te ʻīrava 26 ē, e nāna i hāmani i te taʻata i te mau fenua atoʻa nei, i te toto o te taʻata hōʻē ra, e i pārahi i te mau fenua atoʻa nei, e ʻua haʻapaʻo i te tau i haʻapaʻohia i mūtaʻa ihora, e te ʻōtiʻa o tō rātou ra pārahiraʻa. 27, ʻia ʻimi rātou i te Fatu, pēnei aʻe, ʻo tei perehahu atu rātou iāna i ʻitea atu, e ʻaita rā ʻoia i ātea ʻē atu ia tātou atoʻa nei. 28, nōna hoʻi tō tātou ora, e i haere ai, e i pārahi ai hoʻi, mai tāvē toʻofanu o tō ʻoutou mau rohi pehe i parau mai ra ē, e tamariʻi atoʻa tātou nāna. Nō vai paʻi teie parau o tei faʻahitihia i te ʻīrava 26, te taeaʻe Fredo, nā roto i tōna toto, ʻua nehenehe tātou e riro mai ei tamariʻi tāvai nō tō tātou Atua. ʻOia, ʻia hiʻo tātou i te manaʻo pāpaʻiraʻa a te puta ʻOhipa, nō te mea tō tātou metua, ʻia parau i roto i paʻi te hiʻoraʻa faʻaroʻo, hōʻē anaʻe metua tō tātou. Tei poietehia mai, muri ra ʻo ʻĀtamu. Mai roto mai ia ʻĀtamu, pū mai ai tātou i tae mai ai mā tātou i teie mahana. Teie nei rā, i roto paʻi te manaʻo tā Pauro e parau ra. Nō te riroraʻa paʻi ei hōʻē. Noa atu ā paʻi te nūnaʻa e nūnaʻa ʻē, mea nāhea, mea nā roto i taua toto ra o Ietu Metia. Nō te fāriʻihia e te mau taʻata Teretitiano ei faʻaora nō rātou, e rāveʻa te reira, nō te faʻatāhōʻē faʻahou ra. Parau mau, i teie mahana, ʻia hiʻo nei tātou i roto i te manaʻo tā te puta ʻOhipa e parau ra. Te parau ra hōʻē anaʻe toto. Ā? Teie nei rā, i teie mahana, i hiʻo tātou, ʻua rau huru te toto paʻi e vai ra i roto i te taʻata. Tā te hara e vaʻatu, tā te hei ʻōpē, ʻōpē ā, e atu, e ā, e atu. I terā e tātou te mea, e hōʻē anaʻe hoʻi toto. Te toto mai roto mai paʻi ia ʻĀtamu i teie mahana, ʻua ʻite tātou i te rau huru paʻi tā te hara i faʻatupu. I te taime ʻaita i tano tō toto nō ʻoe. I terā e tātou mea i roto paʻi i te faʻanahoraʻa, e manaʻo teie tā Pauro e hōroʻa, mai te peu ē, mai roto mai ia ʻĀtamu tātou, hōʻē tō tātou metua. E tae noa mai te mau taʻata atoʻa. Teie nei, e aha paʻi terā manaʻo e manaʻo ai ē, mea taʻa ʻē terā i ʻō mai. Roto paʻi te manaʻo, te parau ra paʻi ē, nō te mea, i roto i te hiʻoraʻa a te ʻĀti Iuta, teie Atua parau mau nō rātou nei. ʻAita tō rāpae e hiʻo mai te Atua mea ʻeiaha rā e moʻehia, nō te mea te taime o Pauro e haere i roto i te tuhaʻa. Tē ʻitehia ra, nō te hōʻē Atua ʻite-ʻore-hia. Ā? ʻUa tano hoʻi terā pāpaʻiraʻa, i tā rātou e pāpaʻi. Nō te mea tē ʻimi ra rātou i te Atua parau mau. E mau taʻata hoʻi nō rāpae. Nō te mea rā, mea nāhea paʻi rātou e ʻore e ʻite, nō te mea ʻaita e taʻata nō te haere haʻamāramarama ia rātou, i te vai ra hōʻē Atua, tā Pauro e parau ra ē, ʻo tē hāmani i te raʻi e te fenua. Mai te peu ē, ʻua hāmanihia tātou e te Atua, i au i tōna huru, tōna hōhoʻa. E aha paʻi te manaʻo tā Pauro e parau ra e mataʻe ai tātou i te tahi o te mau taʻata i rāpae. Nō te mea, mai ʻō mai hoʻi tātou ia ʻĀtamu. E tē ʻimi nei atoʻa hoʻi tō rāpae i teie Atua parau mau. Teie nei e faʻaea noa atu ra ia rātou i roto i te hara. Nō te mea ʻaita te reira parau, ʻāfaʻihia atu ra te parau nō te ora ia rātou. Tō te Atua hinaʻaro, ʻia nehenehe teie mau taʻata ʻia tāhōʻē mai e hōʻē i mua i te faʻanahoraʻa, te faʻaʻiniraʻa, te oraraʻa, hōʻē anaʻe nūnaʻa nōna. Teie nei, te Alfredo, te manaʻo, ʻua pau pāʻatoʻa mai tātou, mai roto mai te hōʻē noa ʻutuāfare. E taua ʻutuāfare ra, ʻo Atamu rāua ʻo Eva. ʻEre, teie nei, ʻua rave ra te taʻata e faʻahuru ʻē i teie faʻaotiraʻa nō ʻō mai i te Atua ra. ʻEre, ʻa faʻaea atu ai te tāne, te tāne, te vahine, te vahine. ʻEre, e ʻua rau te mau mea o tā tātou e ʻite nei, mai terā tau tae mai ia tātou i teie mahana. Teie nei, i roto paʻi te manaʻo o tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻoia hoʻi te ʻevaneria o te tāhōʻē ia tātou pāʻatoʻa. E ʻua riro teie mau faʻahiʻoraʻa o tā tātou e hōroʻa nei i teie poʻipoʻi, e tauturu ia tātou pāʻatoʻa, te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai, ʻia nehenehe tātou ʻia hoʻi i niʻa iho i taua ʻevaneria ra, e taua ʻevaneria ra ʻo vai ia, ʻo Ietu. Ietu Metia. Nō te mea te reira hoʻi, te manaʻo o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, nō reira, i te tahi taime, nō te mea i roto hoʻi i te puta ʻevaneria, i te pāpaʻi ra, hoʻi te faʻaʻiteraʻa, nō te mea ʻua teʻoteʻo rahi roa te mau ʻĀti Iuta e parau hoʻi ra ʻo te mau tiʻa faʻatere i terā taime e fārerei rātou ia Ietu. E uiraʻa hoʻi tā rātou ʻia ui atu, parau atu ra Ietu ia rātou, manaʻo paʻi, te parau ra Ietu e au ia rātou ʻia rave. Tē nā ʻō ra paʻi Ietu, ani nā mua i te faʻaturi, e te mātiti o te mau taʻata ʻohipa ʻino, i te ō i roto i te pātireia ia ʻoutou. Tē taʻa ra ia tātou, nō te mea ʻua teʻoteʻo rahi roa te mau taʻata ʻĀti Iuta i te manaʻoraʻa te ʻevaneria, te parau nō te ʻevaneria, nō rātou, nā te parau nō te faʻaora nō rātou. ʻA tahi atoʻa ia te piti, nō tō rātou hape, ʻaita rātou i fāriʻi i taua ʻevaneria nei. ʻUa teʻoteʻo rātou i niʻa i te hoʻi te mau peu tuʻutuʻu, te mau ture, tei hōroʻahia mai, manaʻo atu ra rātou, mai tā Papi Uiri parau ra, te parau nō te peritome. Manaʻo atu ra rātou, mea nā roto i te mau rāveʻa e faʻaorahia e rātou. Te hape, te Atua, tē vai ra tō te Atua here i teie nūnaʻa. Nā roto te Atua e faʻaora i teie nūnaʻa. Nō te mea rā, te parau ra paʻi ē, nō te mea ʻaita rātou i fāriʻi taua ʻevaneria nei, haere atu ra i rāpae. ʻĀfaʻihia atu ra i te ʻevaneria, nō te mea, tō te Atua terā huru. E ʻere paʻi i niʻa i terā manaʻo e faʻaea noa e hōʻē noa nūnaʻa. Parau mau, te parau te ʻevaneria nā mua roa i tōna nūnaʻa ʻia fāriʻi, ʻaita rā i fāriʻi, haere atu ra i rāpae. Teie nei, i roto paʻi i te reira hiʻoraʻa e tē taʻa ra ia tātou, i te tahi taime tātou te taʻata nei, manaʻo tātou e taʻata ʻo tē rave i te ʻohipa ʻino. E tāna mau ʻohipa i te matahia manaʻo tō rā tātou i te ō. Te parau ra Ietu e ʻua e haʻapaʻo maitaʻi. Ani nā mua hia rātou i roto i te pātireia, i te mau taʻata e manaʻo ra ē, e faʻaora ʻo rātou, ʻaita rā i tātarahapa. Terā te fifi. Nō te mea ʻaita i tātarahapa, i tā rātou ora, ʻua ʻite roa atu ia rātou i tātaʻitahi ra, e ora ra i rāpae. E te huru atoʻa ia, tā Pauro e parau ra ē, e haʻapiʻi mai ra e hoʻi ia tātou atoʻa i teie mahana, e tae noa atu hoʻi te nūnaʻa ʻĀti Iuta i terā mahana, ʻeiaha rā rātou e manaʻo te ʻevaneria nō rātou noa, nō te mea nō te mau taʻata. ʻUa māʻitihia ra rātou nō te hōpoi i te ʻevaneria, ʻia nehenehe te mau taʻata i rāpae, ʻia faʻaruʻe i te ʻino, ʻia hoʻi i te Atua. Te Atua. Nō reira, teie mahana, tē vai atoʻa nei te mau Pharisea, ā? I tō tātou tau, ʻo tā tātou ora, nō reira, Papi Willie, tē hinaʻaro ra atoʻa nei ʻo Pauro i faʻaʻite ia tātou ē, i roto i te Roma i te pene 3, ʻīrava 23, ʻīrava mātauhia teie e tātou, tē faʻahiti nei ʻo Pauro, alors Romains chapitre 3, verset 23, c'est un verset connu, et à la page 1041. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 23 ē, ʻua rave pāʻatoʻa hoʻi te hara, e ʻua ʻere i te haʻamaitaʻi a te Atua ra. Teie nei, i mua i teie faʻahitiraʻa tā Pauro, e ui ia tātou ʻia hiʻo ia tātou nā mua roa. Hou paʻi tātou e hiʻo ē, hiʻo ātea ē, ʻeiaha paʻi tātou e hiʻo noa i tō tātou pito, e Papi Willie, ā, e tāmata ra tātou e hiʻo ē, e aha rā tō tātou huru i mua i te ʻevaneria, Papi Willie. E, ʻia hoʻi nei mai paʻi tātou i muri roa, i te pae hoʻi mai tātou i roto paʻi i terā parau tā Ietu e parau ra ē, ʻia parauhia te ʻevaneria o te pātireia nei, nā mua, i Ierutarema, Iutea, Tamaria, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Terā parau ē nā mua i Ierutarema, terā ia tā Fredo e parau ra ē, e au teie ʻevaneria ʻia nā mua hia i roto i tō tātou ʻutuāfare nā mua roa. E i muri iho, haere atu ai, e haere atu ai, e tae roa atu i te pae hopeʻa. ʻUa nā mua hia teie ʻevaneria i roto i te ʻutuāfare ʻĀti Iuta. E i teie mahana, ʻua tae mai teie ʻevaneria i ʻō nei iō tātou nei. Haʻamāuruuru tātou i te nā mua roa te Atua. E haʻamāuruuru atoʻa tātou i teie London Missionary Society. ʻO tei ʻāfaʻi mai teie Pīpīria i roto i tō tātou taʻamotu i Tahiti nei ʻo tā tātou i paraparau i ananahi ra. E te vāhi fifi paʻi i teie mahana, tō te mau taʻata Paratāne haʻaraʻa, ʻia nehenehe teie parau, ʻia ʻitehia e te mau fenua atoʻa i roto i teie moana Pātitifā, ʻaita atu ra tātou i faʻaʻanaʻanataehia i teie mahana, ʻia haʻamau ā tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i teie puta. Te reira te faufaʻa rahi. E teie mahana, tē faʻariro noa nei tātou i te mahana i tae mai ai te ʻevaneria, ʻeiaha rā i te ʻevaneria parau mau, nō te mea, te ʻevaneria, ʻo Ietu Metia ia. ʻAita tātou e nehenehe e haere atu i rāpae au, mā te ʻore tātou e faʻahiti i te parau nō Ietu Metia. Nō reira paha i terā hepetoma ʻāpiti, hepetoma i maʻiri aʻe nei, i haere mai ai terā manaʻo, mai rāpae au mai, terā manaʻo e nā ʻō ra, e aha, ʻaita tātou e taʻoto ʻevaneria faʻahou, ā te Metia, ā te Metia, ʻo Ietu Metia, te Metia, ʻere? Mai te peu e ʻore tātou e paraparau i te Metia, ʻaita e faufaʻa teie puta. ʻAita e tuʻu i Tahiti, mai tā te tahi pae e tuʻu ra i teie puta i Tahiti. Mai te peu ē ʻo Ietu Metia, ʻo te iʻoa mana ia o tā te Atua i hōroʻa mai, e rave e nehenehe tātou e faʻaorahia, terā ia tā tātou e ʻite ra i roto i te Ioane 1 i te pene 5, ʻīrava 11, ʻīrava 12, teie hoʻi taua parau ra. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te ora mure ʻore nō tātou, e tei tāna Tamaiti ra taua ora ra. Tei iāna te Tamaiti ra, tei iāna atoʻa ia taua ora ra. Haere paʻi ia tātou i hea, e noaʻa ia tātou te ora mai te peu ē, eʻita tātou e faʻaea i roto i te Metia ra Ietu. Papi Willie, ā? Teie ʻevaneria ʻo tei hōroʻahia mai ia tātou, terā anaʻe te ʻevaneria tā tātou e vai au ʻia faʻaʻohipa, e tiʻa ia tātou e faʻaʻohipa atu i te tahi atu ʻevaneria, nō te mea faʻaʻohipa anaʻe tātou i te tahi atu ʻevaneria e ʻere ia nā Ietu Metia. Nō reira, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite te aroha mau o tō tātou Atua mai tā Ioane e faʻahiti i te Ioane i te pene 3 i te ʻīrava 16, e hiʻo mai tātou i teie faʻahitiraʻa tā te ʻEpitore mātāmua a Ioane, i te pene 3, ʻīrava 16, tae atu i te ʻīrava 18. Alors, première épître de Jean, chapitre 3, versets 16 à 18, à la page 1131. Tē faʻahiti nei te ʻīrava 16 o teie ʻEpitore a Ioane, ʻo te mea teie i ʻite ai tātou i te aroha. ʻOia i hōroʻa i tōna iho ora nō tātou, e ʻia hōroʻa atoʻa tātou i tō tātou ora nō te mau taeaʻe e tiʻa ai. 17. ʻO te taʻata rā tei iāna te taoʻa o teie nei ao, e ʻite atu ra ʻoia i tāna taeaʻe i te ʻatiraʻa, pipiri atu ra i tōna ʻāʻau iāna, tei hea te hinaʻaro i te Atua i te pārahiraʻa i roto iāna? E uiraʻa teie, Homa. ʻĪrava 18, e au mau tamariʻi ra, ʻeiaha tō tātou e aroha vaha anaʻe, e te aroha arero, e aroha rave rā, ei mea mau ia. Te taeaʻe Fredo. ʻOia, pāpū maitaʻi hoʻi te manaʻo e hōroʻahia mai ra, nō te mea, te tahi taime, te parau nō te aroha, tei rāpae noa tātou i tō tātou ʻutu. ʻOia. E ʻere paʻi mea pāpū maitaʻi nō roto noa mai hoʻi te ʻāʻau. Nō reira te manaʻo tā Ioane e pāpaʻi ra i roto hoʻi i teie ʻEpititore, nō te mea ʻo Ietu, ʻo ʻoia te hiʻoraʻa nō tātou, nō te mea faʻaʻite mai Ietu i tōna here. I te taʻata atoʻa, e hau atu ai tōna tau e ora ra ʻoia i roto i teie ao. Nā roto i te faʻaoraraʻa i te mau maʻi atoʻa, mau huru, te mau peʻapeʻa o te taʻata, e tiʻa Ietu. ʻAita ʻo Ietu i rohirohi i te raveraʻa. ʻAita atoʻa ʻo Ietu i parau e haere atu. Tiʻa atu ia rātou, ʻaita. ʻUa rave ra ʻo Ietu i taua faʻaʻiteraʻa i tōna aroha, nā roto i te ʻohipa tāna. I teie nei, e tātou Teretetiano i teie mahana. Mai te peu ē, tē parau mai ra te parau nā te Atua ia tātou. I roto hoʻi te faʻahitiraʻa i te ʻīrava 17. E taua aroha ra, tā tātou i ʻite mai roto i te Metia, ʻo tā tātou atoʻa e faʻaʻite. Terā rā, mai tāʻu e parau ra e rave, ʻeiaha rā noa nā roto e rave peu noa, e rave māmā noa tātou, e aroha rā, faʻaʻite tātou i taua aroha ra, mai roto mai tō tātou ʻāʻau. Nō te faʻaʻiteraʻa atu hoʻi i te ʻohipa tā tātou e rave ra, e ʻohipa pāpū, e ʻere te tahi ʻohipa mea haʻuti noa, nō teie noa mahana tiʻa ra atu e ananahi, i piʻihia anaʻe mai, ʻai, haere atu ʻoutou. Tō te mea te aroha i te mau taime atoʻa. E hinaʻarohia ra e te mau taʻata, e hōroʻa hoʻi ʻoe iā ʻoe. Parau mau, e parau mai hoʻi tō ʻutuāfare ʻā, pinepine noa atu ra ʻoe. Terā rā, te taʻata paʻi e pārahi e tau aroha ra o te Mesia, i te ʻōna e hiʻo ai te taʻata. Haere ra ʻōna e tauturu. Noa atu ā te navaʻi ʻore atoʻa o te moni, e vai ra i roto i tōna rima, nā te Atua te reira ʻohipa e hānavaʻi atu ā, terā rā ʻaita e mau. Nō te mea, e te ora ra te Mesia, taua ʻevaneria i roto iā ʻoe, ʻo tā Ioane e parau ra, ʻeiaha terā mau e hiʻoraʻa rāpae noa, rave māmā noa tātou i rave ra, mai tā Ietu i rave, nō te mau taʻata, e vai ra, te mau taʻata hoʻi ra e haʻati ra iā tātou, e fifi ra i roto i te oraraʻa. Nō reira, Papi Willie, nō te faʻahoperaʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, te parau paʻi nō te ʻevaneria. E ʻere noa te ʻevaneria mure ʻore, ʻere, mai tei faʻahitihia i te ʻApotarupo i te pene 14 i te ʻīrava 6, Apocalypse 14, verset 6, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava ē, hiʻo atu ra vau i te hōʻē merahi i te maueraʻa nā rōpū i te rava nei, mā te ʻevaneria i te vairaʻa ra, i poro atu i te feiā e pārahi i te ao nei ra, i te mau fenua atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa. Nō te aha teie ʻevaneria mure ʻore e faʻahitihia ai? Nō te mea, mai tā tātou i faʻahiti nei ra i te Ioane i te pene 3 i te ʻīrava 16, ʻua aroha mai te Atua i tō te ao, ʻaita te Atua i pipiri noa i te hōʻē noa taʻata, Papi Willie, nō te aha rā, ʻia nehenehe tātou pāʻatoʻa, nā roto i te Mesia, ʻo tei faʻaora i te mau taʻata atoʻa, e ʻo tei faʻahitihia i te Ioane i te pene 1 i te ʻīrava 12, teie tā tātou ʻīrava hopeʻa, Papi Willie, ā? Jean chapitre 1, verset 12. Tē nā ʻō ra paʻi ē, te feiā atoʻa rā i ʻite atu iāna i te faʻaroʻoraʻa i tōna ra iʻoa, hōmai ra ʻoia i te mana ra iā rātou, ei tamariʻi nā te Atua. Terā te fā tā te ʻevaneria, e nehenehe, Papi Willie, ʻia tāhōʻē tātou, ʻia tae tau te mea ra tā te Atua i faʻataʻa. E ʻia hoʻi mai tō tātou Faʻaora mai niʻa mai i te autaʻi, ʻia riro pāʻatoʻa tātou ei tamariʻi nōna, te fā ia e te manaʻo tā te haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi e hōroʻa mai nei iā tātou, Papi Willie. ʻOia, ʻia au hoʻi paʻi i te manaʻo tā te ʻāpōsetolo Ioane e faʻaʻite ra, e te feiā atoʻa i ʻite atu iāna i te faʻaroʻoraʻa i tōna ra iʻoa, tō iʻoa, tō Ietu iʻoa. Hōmai ra ʻoia i te mana iā rātou, ʻia riro rātou ei mau tamariʻi nā te Atua. Hōʻē manaʻo tāʻu e hinaʻaro i te faʻaara atu iā tātou, tātou e faʻaroʻo mai nei tā tātou faʻaitoitoraʻa i teie pō. Teie poʻipoʻi, e, māuruuru maitaʻi. Teie poʻipoʻi nei, e rave rahi mai te tai, mai te tau mai ā, e tae roa mai i teie mahana. E rave rahi te mau taʻata e arataʻi ra i te faʻaroʻo. E tē faʻaroʻo mai ra rātou i teie mau faʻaitoitoraʻa. E mai te peu e tē faʻaroʻo mai ra rātou i teie mau faʻaitoitoraʻa, ʻa tāmata i te hōroʻa i te parau maitaʻi e te parau ora i roto i te mau taʻata atoʻa tā ʻoutou e arataʻi ra. Tē arataʻi ra ʻoutou i te reira mau taʻata i te Mesia ra, ʻa rave te parau nā te Atua, nō te faʻaʻāfaroraʻa i te reira ʻohipa o tā ʻoutou e rave ra. Mai te peu ē ʻaita, e faʻautuʻa te Atua iā tātou. Nō reira, ʻia riro mai teie faʻaitoitoraʻa i teie taime nei, teie poʻipoʻi nei, ei faʻaitoitoraʻa atoʻa iā ʻoutou, ʻo tei riro ei arataʻi i te mau taʻata atoʻa i te Atua ra. Mai te peu ē tē niuhia ra tō ʻoutou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te Atua, ʻa faʻaitoito ā. Mai te peu ē ʻaita, ʻa ʻimi i te rāveʻa, ʻia nehenehe tā ʻoutou faʻaitoitoraʻa ʻia riro ei faʻaitoitoraʻa nō ʻō mai te Atua ra. Māuruuru Papi Willie, ā? Te taeaʻe Fredo, te tahi ia manaʻo tō ʻoe nō te pūʻohu faʻahouraʻa i te haʻapiʻiraʻa nō tātou i te poʻipoʻi nei, e piti manaʻo. Te tātou haʻapiʻiraʻa, tē faʻahiti nei ʻo Pauro i te Taratea, pene 3, te ʻīrava 28, e ʻaita e ʻāti Iuta, ʻaita e Hereni, ʻaita e tāvini, ʻaita e tiʻamā, ʻaita te tāne, ʻaita te vahine, hōʻē ā hoʻi ʻoutou i roto i te Mesia ra iā Ietu. Nā roto i te aha? Nā roto ia i te faʻahitiraʻa a Pauro i te Torinetia 1 i te pene 12, i te ʻīrava 13, 1 Corinthiens, chapitre 12, verset 13. Tē nā ʻō ra paʻi ïa, i pāpetitohia hoʻi tātou e te Vārua hōʻē, i roto i te tino hōʻē ra, e te ʻĀti Iuta, e te Hereni, e te tāvini, e te tiʻamā. Alfredo, te tahi manaʻo poto nō tō ʻoe, i niʻa iho i teie faʻaitoitoraʻa. ʻOia, mai te peu e tē parau ra paʻi ʻo Pauro i roto i teie faʻahitiraʻa, e parau tātou e haʻamāuruuru tātou i te Vārua Maitaʻi. Te Vārua Maitaʻi tē nehenehe e faʻatupu i te reira oraraʻa, i te ʻoreraʻa e hiʻoraʻa terā taʻata i ʻō mai e taʻata ʻē. I te hiʻoraʻa i terā taʻata i ʻō mai ē, e taeaʻe te reira nō. Toha i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e te parau faʻahou i tōʻu hoa vahine, e vahine nā, e tuahine rā nō i roto i te Metia. Mea nāhea te reira manaʻo e tae, nō reira te Vārua Maitaʻi te ʻohipa ra, i roto i te reira. Nō reira Pauro i parau ai, i roto i teie manaʻo, i roto i te Torinetia 12, teie manaʻo tāna e hōroʻa mai ra, roto hoʻi i te ʻīrava 13, nō te mea, mea māramarama roa te manaʻo o Petero, tē nā ʻō ra e pāpetitohia tātou i te Vārua hōʻē. Pauro. E Pauro, te Vārua hōʻē ra, i te tino hōʻē nei. Teie nei. E faʻahou atu i te hopeʻa o te ʻīrava, tē nā ʻō ra, ʻua faʻainuhia tātou i tā te Vārua hōʻē ra. ʻOia. Nō te mea, hōʻē nā teie Vārua e ʻohipa nei. I te tātou e nehenehe e parau faʻahou ai terā e tinitō, terā e ʻereʻere. Terā e popaʻā, terā e taeaʻe nō. Noa atu e aha te ʻū tā Pauro e hōroʻa mai ra, tā te Atua atoʻa e hōroʻa mai ra, nō te mea hōʻē nā metua tō tātou. Parau tātou hōʻē metua tō tātou, tē parau atoʻa ra te ʻereʻere, hōʻē metua atoʻa tō rātou atoʻa te Atua. Teie nei, i roto i te ʻāmuiraʻa, i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, e taeaʻe na e tātou, e mau tamariʻi na e tātou, tē parau ra hoʻi e te Ioane, i roto i te ʻīrava 12 o te pene 1, tē nā ʻō ra hōroʻa mai ra te Atua i te mana. Tē nā ʻō une puissance, tē nā ʻō e hōʻē mana, tātou i riro mai tātou e mau tamariʻi. Noa atu e aha te huru te ʻū, noa atu e aha te huru te nūnaʻa, te tiʻaraʻa o te reira nūnaʻa, hōʻē nā ʻera, pupu taʻata. Nō taua ia, i mua i te Atua. Tē taʻa ra ia tātou, te faʻanahoraʻa te reira nā te Atua, faʻanahoraʻa tā te taʻata mea tītiʻa roa i terā, e tuʻu ia i muri. Māuruuru te mau hoa here, ʻo tō te faʻaroʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, e ʻia maitaʻi ia tātou i roto i te aroha o tō tātou Atua, e te roaraʻa o te mahana, e ananahi tātou e hiʻo mai ai i te ʻevaneria mure ʻore, e teie ia te pūʻohuraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa, e faʻahiti i te ʻāpōsetolo Pauro i te pene 14 i te ʻīrava 6, e nā Papi Willie e ʻōpani mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa nā roto i te pure. ʻAia maitaʻi tātou i tō tātou pure. Nō reira, e tō mātou Atua, māuruuru nō teie poʻipoʻi ʻāpī ā tā ʻoe i faʻatae faʻahou mai ia mātou i teie vāhi. Vāhi teie tā mātou i mātau mai te taime mai e tae roa mai i teie hora nei. I ʻō nei mātou e haʻapāraurau ai i tā ʻoe ra parau mau. ʻIa nehenehe teie parau tā ʻoe i ʻapohia mai te taʻata e rave rahi. Noa atu ē, e aha te ʻū o tō rātou ʻiri. Noa atu ē, e aha te tiʻaturiraʻa tā rātou e tiʻaturi ra. Hōʻē rā Atua tā tātou e au ʻia haʻamori, mau terā ʻo te Atua nāna i hāmani i te raʻi e te fenua e te tai, e te mau papa e pihaʻa ra. Nō reira, e tō mātou Atua, ʻia riro mai teie mau parau faʻaitoito tā mātou, tō ʻoe mau tāvini i ʻō nei, e haʻapuroro nei, ei parau ʻo tē nehenehe e faʻaferuri ia rātou, e i te ʻiteraʻa rātou ē, e ʻua fātata te taime e fārerei ai te mana, nō reira mai te parau, ʻoia hoʻi ʻo Ietu Metia. Nō reira, māuruuru atoʻa i te tauturu tā te Vārua Maitaʻi e tauturu mai ra ia mātou, e tā te Vārua e paraparau ra i te ʻāʻau o te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra i teie parau tā ʻoe. I roto ia ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora mau, ʻia nītua ai mātou ia ʻoe i teie pure, i te maharaʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.